pe munango na kezu mutu wa kweta wa Kilonzo wa Musyoki mwana akisanzo mwizuko wa akisanzo hauti nena nezi ndi bukola njobo wambua yani ikakoda yuna yuni ya device ya kwela ngonenga ya mana free nondo zimbua ondo tena banga no sineteka asa butukona neza ya kuna chuma kaima ai ikelanga tumeza tungitwele ikona inge tutatu ikadeto yugo chuma bantu bazimu itatu ikenda tumeza tutatu ikona imedemera at least uno bando onetha no ndakithiwe ukaethia no twatha mano twekati lakini mano makai kothomie andu na njombo zozimo nombo zozimo undathio ndu kwethu kwa kana yakogwa na kana wona baende wata ambaka wizethia ni toza device kuma ngali koziombe mamboni mamukuthio ni mukuthio kwekala kutia kumu mamukuthio ni tiwe tima ile mandie ndo mamai thone mandie ndo mama kola tukenzela nzane ba tia ine ya ni kwe ukaimeka no kekara aye ni kuthima undu waziye bua kwemi ile wata no zije ningi ndo nindo ukuwe na mbui wina ng'ombe niwo kuwebanga ayo namba ono wita wala wite niwo kuwebanga no banda kana we kitomea niwo okuwebanga kwera na wasisia situation lakini no siesimo niwe ya kitwi niwe mas ba vino bake mane niwe maka bonzo niwe mana kunga na kuzusia kipweze wazita Mombasa road yone aoni sultani yani with the wanga views yan weekend menaka no itambua menaya ku mundu zwika Friday na mpaka ni wende tambito kuna mundu kiboko hindi kile cha display jomo ndo sina kuyu sindu sio sio kawaida wako ambele next week yes kunyi ni nenda na kudho je ni kenda kwa tena kumbaka mwendo wa saa 6